Nou bilten nouvel konmans avek bann gran tit. Lakour Konstitisyonnel in donn gouvernman 24 mwan pour fer regilasyon pour permet kanabis ganny servi lo en baz medisinal. Manm egzekitif Round Table i rankontre Prezidan Danny Faure pour met li azour e diskit proze ki sa lasosyasyon i enplimante. 10yenm group zenn ki'n termin nivo lor dan progranm Duke of Edinburgh's International Award i resevwar zot sertifika ek zot pin. Ozordi, Lazournen Enternasyonal bann Zanfan e Prezidan Faure i vizit lekol Baie Lazare Primer ek lakres bomaten. Nou war nouvel an detay aprezan. Lakour Konstitisyonnel in donn gouvernman en dele 24 mwan pour fer regilasyon ki pou permet kanabis ganny servi lo en baz medisinal pour serten kondisyon lasante. Lakour ti donn sa desizyon ozordi apre ki Msye Ralph Volcere ti anmenn en petisyon pour demande ki en regilasyon i ganny fer anba lalwa Misuse of Drugs 2016 pour permet sa. Ralph Volcere ti anmenn sa petisyon ankour lannen pase lo lapar son manman ki i dir i en pasyan Alzheimer. In dir ki annan resers ki prouve ki kanabis medisinal i ede soulaz en tel kondisyon e menm lezot maladi tel ki asma, tretman pasyan kanser e bebe louka. I ti pe demande ki en regilasyon i ganny fer anba lalwa Misuse of Drugs 2016 pour permet ki kanabis, ki en drog kontrole, i ganny servi lo baz medisinal. Konmansman ozordi, Lakour in donn gouvernman 24 mwan oubyen 2 an pour fer regilasyon pour permet sa. Ki'n arive ozordi, Lakour in dir minis i annan en lobligasyon anba lalwa pour li fer regilasyon pour donn Seselwa akse avek sa tretman. Lakour osi in dir minis in kas son lobligasyon anba lalwa ler i pa'n fer okenn regilasyon depi ler lalwa in pase an 2016 ziska prezan, minis pa ankor fer regilasyon. E nou, nou ti pe demann Lakour pour met en time limit by which minis fodre fer regilasyon. E ozordi nou kontan ki Lakour in deside ki minis i annan 24 mwan, depi ozordi, i annan 24 mwan pour li fer sa bann regilasyon pour donn Seselwa akse avek sa tretman. Par kont, Lakour in rezet largiman Msye Volcere ki'n dir ki drwa a lavi, drwa lasante e drwa dinyite son manman ki malad in ganny afekte anvi ki napa sa regilasyon pour permet kanabis ganny servi pour tret son maladi. Lakour in rezet sa ground akoz zot pe dir nou pa'n anmenn ase levidans pour montre ki mannyer son drwa konstitisyonnel in ganny vyole lo laspe lasante, dinyite avek lavi. Mon napa gran komanter pour fer lo la, akoz an realite, ki nou ti pe rode, nou'n gannyen. The end justify the means. Nou ti le minis finalman i aksepte pour dir i pa par lao lalwa. E tou dimoun dan pei pa par lao lalwa. E ler lalwa i pase, i dir minis fer keksoz, minis fodre i obei lalwa. Nou pa bezwen vin ankour pour nou vin lager pour nou dir minis, i annan en lalwa ki'n pase ki dir ou fer regilasyon, e ou pa pe fer li, e nou konman bann sitwayen, nou bezwen tay ankour toultan pour vin lager pour nou ganny sa ki lalwa in donn nou. Msye Volcere lo son kote in dir ki an gro i satisfe avek desizyon Lakour, par kont i ti a swete ki sa dele letan ki Lakour in donnen ti ava pli kourt. Mwan mon santi ki la ki Lakour in dir fodre les dimoun ki bezwen kanabis konman latizann akse avek, i devwar gouvernman e minis ki responsab pour fer sa regilasyon lo pli vit posib. Kekfwa mon a dir dan en peryod kekfwa 6 mwan pour les bann dimoun annan akse avek kanabis konman en medsin. Akoz i annan en gro, gro demann dan pei. E i annan en black market osi ki la pour le moman pe pase e ki dimoun pe bezwen pey doub fwa ki zot bezwen peye si regilasyon ti'n ganny pase e bann farmasi ti kapab donn zot bann delwil kanabis, bann lezot prodwi medisinal ki annan kanabis ladan. E dan ver 5 er apremidi ozordi, Lakour in osi rann zizman dan ka Alexander Geers. Li osi ti pe demande ki en regilasyon i ganny fer anba lalwa Misuse of Drugs 2016 pour permet kanabis ganny servi lo baz medisinal. E ankor la, parey avek Msye Volcere, Lakour in donn 24 mwan pour fer sa regilasyon. Msye Geers ti osi annan de lezot pwen ankour. Sa i son drwa a en ka ki zis devan Lakour, anvi ki i deza pe zize pour en ka posesyon kanabis ki i dir ti lo en baz syantifik. Lakour in dir ki son drwa a en ka ki zis devan Lakour pa'n ganny vyole. Dezyenm pwen, Lakour in vwar ki drwa Msye Gill pour partisipe pour fer regilasyon konman en dimoun avek bokou konesans lo resers syantifik e medisinal kanabis in ganny afekte. Reprezantan legal Msye Gill, Anthony Derjacques, in dir ki zot pou fer apel lo sa pwen drwa a en ka ki zis anba lartik 19(7). Manm Egzekitif Round Table i rankontre Prezidan Danny Faure ozordi, kot zot in pas an revi proze ki pe kontinyen pour redevlop lekol eksepsyonnel. Sa proze ki'n antre dan son dezyenm faz ti konmanse lannen pase avek larzan ki ti ranmase dan regatta. Prezidan Round Table Seychelles, Darrel Benoit, ti osi enform Prezidan lo pri ki zot in gannyen pour rezyon Lafrik avek Mwayen Oryan. Apre osi, nou'n met dan son latansyon pour dir ki nou'n recently resevwar en award lo nivo Round Table International pour the best association dan rezyon Lafrik, Middle East avek Indian Ocean, e in congratulate nou pour sa. E apre nou'n, i sort of fer koutim pour sa de trwa dernyen lannen kot avan nou take on regatta, en proze, nou toultan diskit, nou sey nou mye pour nou diskit ek Prezidan pour nou vwar petet si i annan okenn proze spesifik, petet ki li konman Sef Deta i krwar pour dir ki Round Table ti kapab vini ede pour donn en koudmen pour enplimante. E i annan de trwa proze ki'n met devan nou, e nou osi nou ti annan de trwa ki nou'n koz ek li lo la, me selman pour le moman mon pa dan en pozisyon petet pour mon devwal egzakteman ki sa bann proze, akoz nou bezwen go back to nou board, asize, reassess, e letan apropriye, nou ava fer tou dimoun konnen egzakteman ki proze ki regatta pou siporte pour sa enn lannen. E enn nou challenge se ki i vin plizanpli difisil pour nou ganny bann nouvo manm. So, mon ti a demann en lapel ek bann zenn garson out there, from 18 an to 40 an, ki annan en pe letan pour give back to society, to kontakte nou, e nou ava, ansanm, nou ava travay pour benefit nou pei an zeneral. Touzour State House, 10yenm group zenn ki'n termin nivo lor dan progranm Duke of Edinburgh's International Award in resevwar zot sertifika avek pin. Sa ti pandan en seremoni ki ti fer apremidi State House, dan prezans patron sa award isi Sesel, Prezidan Danny Faure. Osi prezan ti Vis Prezidan Vincent Meriton, Minis Ledikasyon e Devlopman Resours Imen Jeanne Simeon e lezot zofisye gouvernman. O Komiser Britanik Karen Rochler e lezot envite distenge. An tou, 22 zenn in reisi termin progranm Duke of Edinburgh's International Award lo nivo lor. Lamazorite sa bann zenn i dan pos segonder e i annan ki'n fini termin nivo pos segonder e zot deza dan lanplwa formel. Progranm Duke of Edinburgh's International Award i en progranm ki ekip bann zenn avek bann bagaz pour zot kapab fer fas avek bann defi lavi. Ler i ti adres bann ki ti la, Chairman Komite Award e Sekreter Prensipal pour Lazenes, Fabian Palmy, ti dir ki lannen pase ler i ti adres dernyen group zenn ki ti termin zot progranm lo nivo lor, i ti eksplike akoz ki Duke of Edinburgh's International Award i en bon progranm pour adres bann fleo ki afekte pei e sirtou bann zenn, an vi ki son lobzektif prensipal i santre lo ledikasyon non formel e ki enstil valer e lezot kalite dan bann zenn olye konsantre lo laspe ledikasyon teori e kognitiv. An dot mo, i en progranm ki annan pour bi delivre en ledikasyon ki gou e bann leksperyans ki anrisi lavi bann zenn. So what has the program contributed? Well, our statistics show we have helped to mold 6,177 young people in the last 10 years. Of these, 894 attained the bronze level, 454 the silver, and 217 have attained the gold standard. Another question is, are we, or is the program doing its best? The answer is yes and no. Yes, in the sense that our small secretariat team and the group of dedicated award leaders are doing fantastic work. No, because we have human resource that is severely underutilized. We have over 200 gold award holders. How many are out there helping, contributing towards the well-being of our young people? What are they doing if they are not doing this? Msye Palmi in demann avek sa 10yenm group zenn ki'n termin sa progranm pour vin manm lasosyasyon Gold Award Holders oubyen GAHA e lezot lorganizasyon ki pe travay avek e pour bann zenn pour zot kapab donn en koudmen pour en lavenir briyan pour bann zenn. So what else can you do? My friends, you can go out there and join groups such as Stand Up, Step Up Seychelles, which is fighting against bullying. You could become a member of SIA, the youth organization that was in the papers yesterday. It organized a program during the April holidays that aims to inspire and attract young people towards a career in science, technology, engineering, and mathematics. How wonderful it is to see a youth-led organization taking the lead. There are other youth groups and organizations that are working hard for a better Seychelles. By all means, please do something that is in line with your passion, with your interest, but please do something that will help make a difference, something that young people will value. Join GAHA and help find all those Gold Award holders of years gone by and encourage them to become active members so that they too can help to secure a safe and prosperous future for our youth. Linondasyon e problenm lenfrastriktir parmi bann konsern ki lekol Baie Lazare Primer pe fer fas avek. Direktris sa lekol ti met sa latansyon Prezidan Faure letan ki i ti vizit sa lekol bomaten. Prezidan ti enterakte avek bann zanfan e i ti met lanfaz lo laprantisaz. Pour sa zour selebrasyon lafet zanfan, bann zanfan lakres Baie Lazare in ganny en lakey spesyal avek Prezidan Danny Faure. Laba i annan de laklas premye lannen ek de dezyenm lannen. An tou kot lakres i annan 88 zanfan. Prezidan in vizit en pe fasilite kot sa lekol, ki enkli zot hall ki demann reparasyon, laplenn ki ranpli ek labou letan lapli i tonbe, e osi lakour lekol. Sa i en lenkonvenyans pour bann zanfan sirkile deor. Prezidan ti answit al vwar etidyan primer, kot laba i ti osi enterakte avek bann zanfan. Dan primer, nivo P1 ziska P6, i annan 269 etidyan. Ou annan bann lezot zanfan. Ou konnen lekel patron laba, lekel patron laba. Letan i ti adres bann zanfan, Prezidan Danny Faure ti met lanfaz lo laprantisaz e fer rapel ki ledikasyon i en responsabilite partaze. Mon ti a kontan ki zot pran zot ledikasyon serye. Aprann zanfan. Aprann dir. Travay zanfan. E travay dir. E bomaten, ler mon ti dan en laklas P5, mon ti ganny sans enterakte avek bann zanfan. Deza, dan P5, isi Baie Lazare, i annan wit zanfan ki'n enterakte avek mwan, e ler mon'n demann zot ki zot ti a kontan fer, ki zot ti a kontan vini, e zot konnen, i kler ki annan travay, en bon travay ki pe ganny fer isi, head teacher. Me fondasyon i enportan. Fondasyon dan sistenm ledikasyon i enportan. Fondasyon dan sosyete i enportan. E sa fondasyon, apard lafanmir, se ledikasyon. Apre, bann manm lekip ladministrasyon sa lekol ti diskit bann defi otour latab avek Prezidan Faure. Problenm elektrik i enn ki direktris Aniel Monty i dir minister pe get ladan. Parey mon wiring lekol ki lafason ki in ganny konstri, letan in ganny konstri. E pour bann, par egzanp, la konmela i annan staff room ouswa bann specialist room ki pe servi computer, e nou war i pa pe siport lakantite usage elektrisite i pe sote. Me par kont, minister i annan serten travay ki'n ganny fer, par egzanp, dan blok la kot mon ete, dan P1, P2, i en blok ki travay in deza ganny fer, me proze i ater ki dan bann lezot blok osi ki travay pou ganny fer tre byento. Lo kote laprantisaz, Miss Aniel i dir ki serten paran pa angaz zot dan laprantisaz zot zanfan, e zot pe esey servi lezot mwayen pour anmenn paran ansanm. Par egzanp, letan nou vwar ki nou pa pe ganny, nou pe esey fer bann group meetings par laklas, kot avan ler nou fer meeting zeneral, ou pa ganny lakantite lamas. La depi, in fact, lannen pase, nou'n konmans fer bann cycle, swa group meetings par laklas. Menm sa, i annan paran ki ou santi ou bezwen zot, ou pa ganny zot. E la ki nou bezwen fer, nou pe apel paran endividyelman. I pa fasil, me selman mon espere ki avek bokou bann stratezi ki nou ava met an plas, ava ansanm avek nou council chair, avek nou PTA Association, sa ava ed nou en pti pe dan sa parkour. Dapre direktris lekol, Prezidan in montre son sipor dan zot demars pour sirmont bann defi e in osi apresye pour vwar zefor ki lekol pe mete pour amelyor kalite ledikasyon. Se demen ki Lazournen Enternasyonal bann Zanfan, me se ozordi ki plizyer lekol in selebre sa lazournen avek plizyer aktivite e donasyon. E sa i enkli lekol Anse aux Pins, Pointe la Rue, Mont Fleuri, Perseverance, La Digue e lekol Eksepsyonnel. Pou annan en reportaz pli detaye lo sa bann aktivite alafen bilten. Chairperson Konsey Nasyonal pour Zanfan, Dokter Erna Athanasius, in dir nou bezwen annan kouraz pour debout e fer sa ki byen, menm si lezot pa pe fer parey. E fodre nou kapab dir sa ki nou krwar i byen, menm si lezot pa pe dir menm keksoz. In dir sa dan en mesaz pour lafet zanfan. Dokter Athanasius i dir fodre nou annan kouraz pour koz kont labi zanfan, swa konman en viktim ouswa en temwen. Son mesaz i osi met lanfaz lo lankourazman ki nou kapab donnen e resevwar avek en lot endividi e ki kapab sanz lavi en lot dimoun. Sa mesaz i dir ki Konsey Nasyonal pour Zanfan i krwar dan zot e i ankouraz zot viv avek konfyans pour kapab transform zot lavi. Dokter Athanasius i ankouraz bann zanfan pour etidye byen e batir en fondasyon solid pour vin sa ki zot anvi vini. E ki avek en bon ledikasyon, lafanmir avek zanmi ki ankouraz nou pour krwar ki nenport keksoz ki nou anvi akonpli i posib. Lavi i en mervey. Nouvel i kontinyen, e parey nou ti'n anonse pli boner, i annan bokou pwen ki gouvernman e pei an zeneral i bezwen pran kont e osi fer atansyon avek letan nou pe antisip posibilite pour ki Seselwa aletranze i kapab vote dan bann eleksyon ki fer isi. Sa i pwennvi avoka Frank Elizabeth e osi politisyen e zournalis Ralph Volcere lo size sa referendum ki Komisyon Eleksyon i ekspekte organize byento. Le de personaz ti pe koz dan progranm News Extra ki pou pase taler apre nouvel. Sesel nou en pti pei nou. E nou lalis dimoun ki kapab vote a dernyen eleksyon, mon krwar ti 70 000. E i annan sitan kantite Seselwa ki pe viv deor. Mon met li kekfwa 30 000 e menm plis osi. E zot, sa bann dimoun ki deor, zot kapab sway the power one way or the other. E ki pou fer ki kekfwa nou ganny en dimoun ki mazorite dimoun dan Sesel pa'n vot pour li, me akoz in ganny maximum vot deor, i ganny eli. Apre li pe rule lo nou isi, li sa boug ki met sa msye o pouvwar, i pa la li. I Langleter. Ki mannyer nou pou defini en Seselwa? Akoz i annan plizyer fason pour ganny sitwayennte Seselwa. Enn, ou ne Sesel, ou en Seselwa, oubyen ou kapab ganny natiralize, ou vin en Seselwa, oubyen ou kapab ne dan en pei etranze, me ou paran i Seselwa, ou osi kalifye pour vin en Seselwa. So, nou annan diferan kategori Seselwa, e kwa ki fer ou pli Seselwa ki en lot Seselwa? E lekel ki pou annan pli drwa vote ki en lot? Zot annan Access to Information Act. Lider lopozisyon i kapab demann gouvernman pour donn lenformasyon lo konbyen Seselwa ki pe viv aletranze, konbyen Seselwa ki'n ganny natiralize, konbyen Seselwa ki petet pou kapab partisip dan eleksyon prezidansyel lannen prosen. I ti kapab konmans sa prosesis la, olye demann Speaker pour al kot Komisyon Elektoral pour sey anpes sa referendum. Si ou anvi kontinyen konnen ki pe pase dan sa diskisyon, pa manke pour swiv li taler avek Marie-France Racambeau apre nou nouvel spor dan nou progranm News Extra. Lorganizasyon Preserve Seychelles, dan en kominike lapres, in dir ki i pe propoze ki Prezidan Danny Faure i osi konsider en referendum lo kestyon Assomption. Preserve Seychelles i en group ki lit pour souvrennte milit pour souvrennte Sesel. In dir ki en referendum i le sel mwayen pour sa size ganny rezoud dan en fason demokratik, kot Seselwa kolektivman i kapab desid lo lavenir zot pei. Apre in annan National Unity Advocate ki promouvwar linite nasyonal, pe demann tou Seselwa pour reflesir seryezman lo konsekans en tel referendum. In dir dimoun i devret reflesir seryezman ki pour organiz en referendum i demann bokou letan, lenerzi e resours, sirtou finansyel. Plizyer lasosyasyon in ankor enn fwa ganny en don avek Fon Global Lanvironnman, GEF. Sa i atraver progranm bann pti don ki ganny administre par UNDP. Sa bann lasosyasyon i sorti dan diferan sekter avek bi protez lanvironnman. Mous dimyel i en lespes ki enportan dan kontinyasyon lavi lo later. Lamazorite polinasyon bann plant i fer par zot. Pour lasosyasyon bann dimoun ki sonny mous dimyel, i devret annan plis ledikasyon ek sansibilizasyon avek manm piblik. Sa lasosyasyon i parmi bann ki'n ganny don avek Fon Mondyal pour Lanvironnman, ouswa GEF, ozordi. Proze pour nou train en pe dimoun e ganny bann equipment pour nou edik dimoun ki mannyer pour protez bees e ki sa i pour pollination. Apre osi, ki nou ti a kontan, nou pe fer sa pour nou ed dimoun pour omwen zot pou annan en beehive deryer zot lakaz. Akoz sa i pou en gran keksoz pour nou, sa dimyel Sesel e pour lanvironnman. Sa grant i a ed nou pour nou fer tou nou bann proze ki neseser e mon krwar pour dir alafen di zour, i a vin en gran profi pour pei avek pour bann dimoun isi. I annan an tou senk lasosyasyon ki'n ganny en sonm larzan avek GEF pour fer zot proze. De parmi in menm ganny larzan pour de proze sakenn. Enn ant zot, lasosyasyon bann prodikter manze lokal, en group zenn fermye, i annan pour bi sansibiliz dimoun plis lo lagrikiltir ki soutenab. Teras later dan en fason soutenab, dan topografi montanny, ki nou pa tro detri lanvironnman osi, e pour nou kapab prodwi a en kantite lokalman pour nou kapab met lo market. I pou ed nou aste serten lekipman ki pou kapab ed nou avek sa terracing, e osi pour donn en pe awareness lagrikiltir atraver bann zenn, fer zot kekfwa ganny en pe plis lanmour pour sa travay ki nou tou nou konnen i vreman difisil. Selman pour sey atrakte en pe zenn dan sa field osi. Kordinater nasyonal pour progranm Pti Don GEF, UNDP, Lindy Bastienne, i dir ki sa bann nouvo proze i tre diversifye sa lannen. Anfet, sa ti en alokasyon an plis, akoz nou ti'n fer byen dan nou bann lezot alokasyon, e nou ti'n fini konplete avan lezot pei. So nou'n ganny en 200 000 dolar an plis ki nou'n kapab fer en call for proposal. E nou'n servi li byen, olye ganny zis kat proze avek 200 000, nou'n ganny set. E ki en keksoz ki Sesel ankor pe fer byen ziska prezan. E sa bann group dimoun, se bann dimoun ordiner, bann dimoun dan kominote, e menm lo nivo nasyonal, ki fer keksoz, par egzanp, avek bann zenn. Dirasyon sa bann proze i varye, me laplipar i ekspekte konmans la an Zen. Ozordi i Lazournen Mondyal San Taba. Dan son mesaz pour sa lazournen, Minis Lasante Jean-Paul Adam i dir ki gouvernman i angaze pour kontinyen sa lalit kont konsomasyon taba e son move konsekans lo lasante. I demann paran avek dimoun dan kominote pour promouvwar e protez zot prop lasante e lasante zot zanfan, tel ki pa ekspoz zot avek lafimen sigaret. In osi demann manm piblik pour pran par aktivman dan en letid ki Minister Lasante pe fer avek sipor WHO pour pe fer pour vwar si sa lalwa ki defann fimen dan bann landrwa piblik an fermen e fer lavertisman pour prodwi taba pe ganny respekte. I fer rapel ki annan nouvo mezir ki pe antre an fors, tel ki apartir le 1er Zilyet sa lannen, i pou ilegal pour vann sigaret par enn. Minis Adam i fer sorti ki isi Sesel, menm si lakantite dimoun ki fimen pe kontinyen redwir, fimen i reste enn bann fakter ki kontribye bokou pour donn dimoun maladi ki pa transmet. Travayer lakonpannyen Seychelles Breweries i ekspekte benefisye avek en nouvo polisi konze lafanmir ki'n ganny entrodwir par lakonpannyen enternasyonal Diageo, anba ki Seychelles Breweries i tonbe. Anba sa polisi, tou bann madanm ki pou ganny en zanfan pou ganny 26 semenn konze maternite, tandis ki bann papa pou ganny konze paternite pour 4 semenn. Sa polisi i pran lefe le 1er Zilyet, e sa i demen. Nou fer en pti koreksyon, sa konze maternite, paternite SeyBrew pou pran lefe le 1er Zilyet. En lartik ki'n paret dan zournal L'Express Maurice i dir ki Morisyen Dokter Kishna Malhotra i kapab pe al aste ansyen Reef Hotel Anse aux Pins, sa apre ki Konsey Minis Sesel in donn son laprouvasyon. Reef Hotel ti premye pli gran lotel pour ouver isi an 1972. Sa lotel ti fermen tar dan lannen 1990. New Mauritian Hotel, mye koni isi konman Beachcomber, ti aste sa lotel an 2001 pour son bann travayer. Dapre en lartik ki ti paret dan L'Express lannen pase, Beachcomber ek Dokter Malhotra ti ariv lo en lagreman konsernan lavant sa lotel, me nanryen pa ti ankor finalize. Sa lartik ti dir ki Dokter Kishna ti'n anvoy en let kot Komisyon Servis Finansyel e osi kot marse Labours Moris pour enform zot lo son demars pour aste sa lotel avek Beachcomber pour en sonm 6.5 milyon dolar. Nou'n kontakte Minis pour Finans, Lenfrastriktir ek Planifikasyon Ekonomik pour konfirm sa. Minis Lousteau-Lalanne in dir ki sa i ankor pe ganny konsidere e okenn desizyon pankor ganny pran. Nou pou vwar bann zanfan atraver pei ki'n selebre Lazournen Zanfan ozordi, menm si sa i ganny selebre tou le 1er Zen. E diferan aktivite in organize pour mark sa lazournen. Bann zanfan primer Anse aux Pins ki pe ganny difikilte pour aprann lir, i aprezan annan en sant spesyalize ki pou ede devlop sa abilite. Sete direkter lakonpannyen Future Holdings, Jude Samaraweera, ansanm avek Minis pour Ledikasyon, Jeanne Simeon, ki ti ofisyelman ouver sa nouvo sant alokazyon Lazournen Zanfan. Ler nou retir zot dan sa setting laklas ki zot ladan, zot pli kapab aprann. So nou pou aranz, nou'n fini konmans travay lo nou progranm, nou timetable. Zot pou ganny retire dan laklas serten, par egzanp, bann English reading periods, kot zot pou vin la avek SENCO, Special Education Coordinator, avek Early Childhood Coordinator, avek zot teacher osi parfwa, pour zot vin servi sa bann resours, zot kapab lir, pour devlop zot lektir. Prezan kot sa louvertir ti Vis Prezidan Vincent Meriton e lezot partener ki'n ede fer sa nouvo sant vin en realite. Kot lekol Pointe Larue, bann etidyan i aprezan annan ban pour zot servi dan zot letan lib. Sete manm elekte pour distrik Anse aux Pins, Clifford Andre, ki ti fer sa donasyon pour mark sa lazournen. Sete direktris sa lekol, Miss Janie Kilendo, ki'n aksepte sa donasyon lo lapar bann zanfan. Nou lekol ki annan over 700 manrmay, nou annan nou en pti lasal a manze ki pa ase pandan letan break, dan letan lunch pour manrmay asize. So sa bann ban definitivman i pou vin en lavantaz pour nou. Kot manrmay i ava ganny bann sitting facilities an deor ki zot ava reste asize en pti pe partou pour zot manze letan i ariv lunch ek break. Lo son kote, Msye Andre i dir ki sa donasyon i enn ki pou kontinyen dan bann lannen ki vini. Konnen i annan manrmay Anse aux Pins ki vin Pointe Larue segonder, sa rezyonal. E alors nou pou fer li nou devwar pour nou osi kontribye dan zot devlopman, pour ki demen zot ava pran relev dan tou bann pozisyon, head teachers, lezot pozisyon ki annan dan lasosyete, e ki zot osi ava santi zot konfortab e zot a santi ki nou, nou'n fer en kontribisyon. Kot lekol segonder Mont Fleuri, tou ti konmans avek en rasanbleman spesyal, kot la bann ansenyan ti pe montre zot lapresyasyon atraver sanson e mo lankourazman. Pour mark sa lokazyon, apre plis ki 30 an, en group ansyen etidyan in retourn kot lekol segonder Mont Fleuri, kot zot in fer en donasyon anver departman matematik sa lekol. Roy Crowley, ki enn parmi sa bann ansyen etidyan, ti prezant sa masin fotokopyer avek responsab departman matematik, Sir Hans Jinjo. In fact, mon ti kit nou, en bon trantenn, i annan ki partou dan zot pei, Lanmerik, Langleter, Lostrali, Sid Afrik, tou sa bann manrmay ki ti ek nou, nou tou nou met en pti larzan dan pos, konmsi zot menm nou mize. Annou fer en deal. Si zot fer byen dan zot legzamen Desanm, sa kit nou pozitif dan zot rezilta maths. Si zot fer byen zot tou, lannen prosenn zot pou war nou la pou donn zot en lot keksoz. Zot dakor? Kot lekol eksepsyonnel, lanbyans ti pli kalm, kot la bann zanfan ti'n groupe dan laklas. Konpare avek bann lannen avan, direktris sa lekol, Heidi Francourt, in dir ki zot in anvi organiz en keksoz en pe pli senp pour bann etidyan. Nou organize separaman nou, selman nou osi demann bann ansenyan, zot kapab merge avek lezot laklas, si zot anvi, parey de trwa laklas i pe merge, petet zot pe al andeor, i annan ki dan menm lakour lekol, zot pe fer parti ansanm. Apre sa lannen la, le 15 Zen, nou pe selebre 25 an laniverser lekol, nou pou annan en gro selebrasyon, so sanmenm sa. Me sa pa ti anpes sa group zanfan pour danse e anmiz zot lekor. Keksoz ki ti'n atir latansyon bokou zanfan kot lekol segonder Perseverance ti en water slide. Konpare avek lezot lekol segonder, sa enn lekol in organiz en fancy fair. Kot la bann zanfan ti pe zwe hoopla, domino, devin pwa en gato e menm penn figir. Nou le tou zanfan i vin ansanm pour nou kapab amiz ansanm. Se pour sela nou pou annan lanmizik santral, kot tou zanfan i vini e zot vin amize ansanm. Apre nou annan lezot aktivite osi, kot pou anmenn manrmay ansanm. Diferan nivo laz, S1 ziska S5, me ansanm. Se sa lespri ki nou le ozordi. Kot lekol La Digue ti annan plizyer aktivite lo progranm lafet zanfan. Pour sa lokazyon, sak laklas ti'n prepar zot prop lafet ansanm avek zot ansenyan e paran. E komite etidyan sa lekol ti'n organiz en konpetisyon pour laklas ki'n pli byen dekore. Lanbyans ti partou. Lanmizik, tapaz zanfan, mouvman dan lakour lekol ti la, me dekorasyon ti dominan e kouler ti varye. Akoz zisteman ti annan en konpetisyon antre laklas ki ti'n byen dekore. Plizyer personnaz e osi etidyan ti annan en pti mesaz spesyal pour partaz avek bann zanfan pour sa enn lazournen. Ler nou antoure par zanfan avek bann zoli sourir lo zot figir, byen abiye, nou santi ki nou antoure par linosans e osi dan prezans Bondye. E bann zanfan i kado Bondye parmi nou, pour nou. E pli gran kado ki nou kapab fer bann zanfan a lokazyon lafet enternasyonal bann zanfan, se donn zot sa swen, sa tandres, sa lanmour. Mon zwenn ankor enn fwa sa lannen avek Mercenaire, sa artis popiler. Ki dir, nou toultan pe fikse lo sa pti group ki mal. E nou donn latansyon lo bann ki pe fer mal. Kan i annan bokou zenes parmi nou ki bon later. E i annan bokou zenes ki pozitiv later, zanfan. Pandan sa lafet, zot pa zis mazin zot lekor, me osi mazin lezot zanfan isi Sesel menm ki petet pa pe selebre parey, ki malad, e osi aletranze, ki pe pas dan bokou difikilte dan lager, ki napa sa sans parey nou isi. Nou enjoy konman zanfan e nou mazinen nou lanfans i en letan vreman enportan, i ale li. E plis ki nou enjoy dan nou letan lanfans, i bann memwar ki nou garde pour leres nou lavi. Mon dir tou zanfan amize akoz ozordi zot zour. Enjoy zot lazournen. Fer zot pas byen lafet zanfan, pa lager, amiz byen. Bann manrmay ki dan lezot pei, dan lezot lekol, Happy Children Day, kanmenm zot pa pe amize. Happy Children's Day! Vwala, mon asire bann zanfan partou dan lekol in byen selebre, tandis ki nou, lekip SBC osi, nou le swet bann zanfan en bon lafet demen. Pour ou ki'n swiv sa enn bilten, mon dir ou mersi. Ziska laprosenn fwa.